Gobierno e tempo ey a cera e acuerdo. Señor de Meza a confirma esaki bisando cu e tabata na gobierno e ora ey ora cu a cera e acuerdo. Anto e ora ey awor aki Parlamento mester a legalisa e proceso pa gobierno actual por finalisa e caso aki pagando e suma cu nan ta debe legalmente na Tofanelli. Ya? Laga esey ta bon comprendi y laga tambe ta duidelijk cu tur esnan, incluyendo e dos parlamentarionan hoben di avp cu a sali sin a lesa e documentonan aki, esta señor Do Nascimento, señora Cruz di avp, sin a lesa e documentonan aki, sin a pasa y studia tur e documentonan aki, Tambe tin e grandesa pa pidi un disculpa na señor Briesen pa tur e simannan largo cu nan a bati baila riba su cabes den prensa, tildando e di diferente nomber, tildando e di un cantidad di cos. Awor aki nos ta warda tambe pa mira bosnan grandesa pa bini dilanti y bisa e despensa cu bosnan ta debe señor Briesen pa purba di atachá na dje algu ku OM ta bisa pa no hasi. I awe mi ta kere, den tur e senario aki, esun mas ousente ta lider di avp señor Mike Eman. Esun ku tabata den ministerraad ora ku minister de Meza disidí ku ta bai trèk in e kaso. Esun ku a bai akuerdo den ministerraad pa bisa de Meza si, dal bai, trèk in e kaso. Esun ku by the way a sinta na mesa ku Tofanelli. Esun ku by the way tabata kier a percura pa e e LTA e evenementonan sigui pasobra e tambe bai di acuerdo ku ta ta bon evenementonan pa pais Aruba. Esun ku a duna señor de Meza e opdracht p'e bai den parlamento papia i bisa ku ta gobierno di avp a trek in e kaso i Automáticamente e tambe ta esun cu nos no sa dicon a permiti cu su dos coleganan hoben di partido a sali hiba un betoog full bruha. Señor Eman a permiti nan pa nan haci esey sin trek nan op het matje prome pa bisa nan cu hey, tende, den ministerraad señor Eman, señor De Meza nos tur a bay di acuerdo pa trek in e caso aki. No bai papia di lokual ku boso tin pensá, no bai den e direkshon einan, no bai hasi lokual ku boso ke hasi pasobra e ta bai kosta bosnan. Señor Eman ta ousente, señor Eman mi no sa ku si ta pa malu el a hasié ku el a laga e dos hóbennan aki bai dilanti i pasa bèrgwensa nashonal pa lokual ku nan a trese dilanti, pero awe mi ta kere ku. Señor Eman ausente tin di bisa nan si. E dos hobennan di su fraccion, señor Ryson y señor Gerlin Cruz, señora Gerlin Cruz, pa pidi un disculpa na señor Briesen pa a lastrele tur e simana aki den prensa sin tabatin pruebanan veridico, sin tabatin e caso totalmente den nan man y sin cu a lesa e e puntonan final aki unda cu ta bisa cu mester termina e persecucion aki ariba señor Briesen. Ma bisa caba den sala cu cos aki ta trata di un persecucion. Den e ambos carta esun cu a bay na OM di parti di avp pa cuminsa e persecucion y esun cu a bin bek di OM tambe ta papia di termina e persecucion. Dus awe nos tin di papia cu tabatin un persecucion contra señor Briesen y mi ta kere cu e tipo di politicanan aki di persigui hende pa bo por tin algo pa campaña cune tin cu termina. E nivel eynan ta uno baho, e nivel eynan no ta beneficia Aruba, e nivel eynan no ta hiba nos dilanti como pais.